Аизараҿы иалацәажәон Аԥсны асанитартә-епидемиологиатә станциа иҟанаҵаз абжьгарақәа ирықәныҟәар, акоронавирустә инфекциа зыхьуа рхыԥхьаӡара шмаҷхо. Абжьгараҿы иҳәон арҵаҩратә еилазаара рыбжьара зықәра 65 шықәса еиҳа амш ракәу аус зурц зылшо. Аклассқәа рҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу иагырхазарц ажәалагала ҟаҵан. Убри аан иазгәаҭан нхарҭа ҭыԥла изҵазкуа ашколқәа рахь ииагазарц. Аклассқәа рҟны 18-ҩык иреиҳаны аҵаҩцәа рыдрымкылароуп. Аныҳәақәа, азеиԥш школтә цәаҳәақәа еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара ҳаамҭала иаанкылазарц. Ашкол ашҭаҿы имҩаԥыргогьы убрахь иналаҵаны. Аԥҟара хадақәа ируакуп аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа реиҟәыгара. Урҭ рзы ашкол аҩналарҭақәа хаз-хазы еиҿыркаароуп, мамзаргьы ианыҩнало аамҭа еиқәымшәароуп. Аҩналарҭақәа зегьы рҿы ҳагәаҭарақәа мҩаԥыргалароуп. Аиҳабыратә школ иаҵанакуа аклассқәа зегьы уада-кәадак рзалырхроуп. Еиуеиԥшым акабинетқәа рахь аныҟәара мап ацәыркроуп. Алагамҭатә школ аҟны ҳаурокқәа 30 минуҭ иреиҳамзароуп. Аԥсшьара аамҭа 10-15 минуҭ ыҟазароуп аклассқәа аҳауа рыҩнарсразы. Ашкол аҿы амедицинатә усзуҩцәа апрофилактика шымҩаԥыргаша, асимптомқәа реилкаара, раԥхьатәи ацхыраара аҟаҵара шаҭаху уҳәа рзы аинструктаж иахрыжьроуп. Акрыфарҭақәа рыҩналарҭаҿы арзҩыдага ӡшьарқәа ықәдыргылароуп. Акоридорқәеи, ашәқәа рымаақәеи, амардуанқәа рмаакырақәеи аурокқәа ирылагаанӡа ес ҩ-сааҭк, хә-сааҭк ирыӡәӡәалароуп. Абарҭ абжьгарақәа рықәныҟәара ҳазҿлымҳара ду аҭаны ишазнеитәу иҳәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Егьыс иҳаӡбаз уи шәаҳаит, ҩ-сменак ахьынӡалшо уи ҟаҳҵап, нас акласс ашаразы, Нона Борис-иԥа ҽазныкгьы иаҵалшьит, иахьынӡалшо араион цыԥхьаӡа ахәыҷқәа аанрыжьырц, иаҳҳәап, сара Гәылрыԥшь сынхозар, Гәылрыԥшьтәи ашкол дназгарц алшара сымазар, убыс сацныҟәар, сара еиӷьасшьон, аҳәара ҟасҵоит, анацәа, абацәа рахь аҳәара ҟасҵоит, избанзар, иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу еиԥш, ҳара ҳазхәыцроуп ҳхәыҷқәа ргәабзиара, убри ихадоу зҵаароуп. Арҭ абжьгарақәа зегьы рықәныҟәара ҳалыршара мариам, иҟоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Аҳҭнықалақь ашколқәа рҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу ҳамзызқәа ртәы лҳәеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа ршкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа. Рхәыҷқәа аиҳабацәа реиҭоуп, ирҭахуп, насгьы рабдуцәа, рабацәа аҭоурых змоу ари ашкол аҿы ҳалгеит, ҳхәыҷқәагьы абас абиԥарала аҵара рҵар ҳҭахуп ҳәа. Ара даҽа проблемак цәырҵуеит, аԥсуа школқәа маҷуп ақалақь аҿы. Иҵегьы аԥсуа школқәа, нас, Маиак иҟоу ашколқәа, урҭ аурыс школ, аԥсуа секторқәа аартуп. Иҵегьы аԥсуа школқәа ицырцыруп, даҽа ԥсуа школак ақалақь аҿы еиларгыланы, иахәҭоу, иахьатәи аамҭа ишақәшәо еиԥш иҟазар, сгәы иаанагоит, ас еиԥш 10-тәи ашкол аҿгьы, аԥшьбатәи ашкол аҿгьы ажәылара рҩыза ҟалоит ҳәа сгәы иаанагом. Иара убас аизараҿы иалацәажәон ашколқәа рҭагылазаашьа, акласстә уадақәа разымхара, ҩ-сменак ҟалар аус шыруло, насгьы ашколқәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы ажәалагалақәа ҟаҵан. Наҟ-наҟ аҭагылазаашьа ари иахьатәи ашәҟәы адҵаԥҟа иҳауаз ала ҳахәаԥшуазар иаҳҳәаӡап. Уи анорма ҳҽақәҳаршәо ҳалагар, ақалақь ашколқәа иҵегь изырҳатәуп хәба-фба. Убарҭ анормақәа ҳҽақәҳаршәон, егьырҭ араион ашколқәа еиҿкааны иҳамазҭгьы, аклассқәеи аспортзалқәа зҳәаз еиԥш ахәыҷы дыхтәаша, дыхгылаша еиқәшәазҭгьы, сгәы иаанагаӡомызт ақалақь аҿы абарҭ ашколқәа абас амцхә ирацәаны ахәыҷқәа ҳадаҳкылон ҳәа. Иара убас ихадаз зҵаараны иазааҭгылеит арҵаҩцәа руалафахәы. Класс ҳшозар, иҵегьы алафахәы азоужьызар ҳҭахуп, уи жәаҳәарада, уигьы азҵаара ықәсыргылоит афинанстә министр иахь, иҳамам уи алшара. Уи ҳалшозар ибзиахоит. Иқәгылоу азҵаарақәа зегьы ҳалацәажәара анаҩсгьы, рыӡбара иаарласны ишхацыркхо ҳәатәы иҳәеит Инал Габлиа. Ас еиԥш аизарақәагьы ҳраион цыԥхьаӡа имҩаԥгахоит. Аслан Џьопуа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.